Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tsuas yog tau txoj kev noj qab haus huv nyob tau vaj tau tsev xwb. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv rov qab muaj lub caij lub nyoog los nrog nej tham lus, tham neej neeg ua si dua thiab. Kuv xav muab ib lo lus coj los ua nej sawv daws tsaug, nej tau txhawb nqa kuv thiab. Dhau ntawd lawm kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv nyob mloog zaj neej neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus. Dhau qhov ntawd thiab kuv yuav xav thov nej kom nej pab like thiab subscribe rau kuv thiab pab share na. Ces zaj no nws tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj ho nyob hauv lub teb chaws Amelikas no hauv lub xeev California. Zaj no no mas thaum nws piav tag rau kuv ces kuv muab xav kuv tus kheej xwb. Yus yog ib tug me nyuam neeg ces yus kuj tsis paub thiab, tab sis mas zaj no no ces yog muab xav raws mus rau li cov YouTuber es zoo li Fuji Hmoob Bedtime Story, ces piav los puas nws explain los puas nws muab nthuav no ces zaj no tej zaum yog kev nyuaj vais los dab hav zoov. Tsis tas li ntawd los kuv yeej hnov cov YouTuber zoo li dab neeg haiv Hmoob lauj, rau leej lauj, lawv cov no piav piav dab neeg dab thiab na yom. Lawv piav npej zoo li no no ces muaj tsis yog phim nyuj vais mus rau dab hav zoov ntau na, ces kuv yuav muab zaj no tis npe li ntawd thiab. Zaj no ces tus niam tsev no nws piav tuaj hais tias nyob rau xyoo 2010 mus rau 2012 11 ntawd na yom, lawv lub caij lub nyoog no ces yog lub caij lub nyoog uas peb Hmoob tab tom nrog lwm haiv neeg sib xeem ua teb saum roob. Lawv peb yawm yij yawm dab ntawd lawv txawm koom hais tias lawv yuav mus yuav ib thaj av rau saum roob. Thaj chaw no no ces yog kuv qhia nej ces nej yuav paub zoo, ces kuv yuav tsis qhia nej lub npe kiag rau thaj chaw no, tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias nws nyob pem sab hnub tuaj ntawm Sacramento lawm tid mus li 3 xuab moos, 2 xuab moos tawm 3 xuab moos ntawd na. Sab tid ces yeej yog hav zoov nuj txeeg, hav zoov Meskas xwb. Teb chaws Meskas no hav zoov Meskas no no ces yog ntoo thuv ntau xwb na yom. Thaum lawv mus yuav tau daim av no, daim av no no ces yog ib tug yawm yij kiag ntawm lawv sawv daws ntawd yog tus ua npe yuav. Ces tus niam tsev no no mas nws ho yog tus yawm yij rau tus yawm yij ntawd thiab, nkawd tus txiv ces yog tus yawm yij thiab phauj rau tus yawm yij ntawd thiab yom. Ces thaum lawv yuav tau daim av no tag ces lawv mus luaj cov ntoo, mus ua nkej, mus xov laj kab ntawd no mas kuj tsis muaj dab tsi li thiab na. Twb yog dhau tom qab no es lawv twb mus ua tej ntawd tag lawm lawv mam li pom muaj teeb meem. Thaum lawv mus ua ntawd ces kuv yuav qhia thaj chaw no rau nej hais tias lawv muab nws ua layout mus li cas. Lawv ua tau lub nkej nyob pem front no no ces koj nkag mus nrad no ces mus li tsav tsheb no ces mus li ib ob nas this xwb xwb, ho yog koj taug kev no yeej ntev tsawv na. Ces muaj ob tsob ntoo thuv uas loj rau ntawd ces lawv mam li nres tsheb rau ntawd. Dhau qhov ntawd lawm ces yog lawv ua ob lub nyuam tsev li 10 los puas 20 dag rau nrad ces yog ob lub nyuam tsev rau nrad. Lawv kuj luaj thiab tshom ib qho nyuag es yog leej twg ho yuav ua tent no los lawv ua rau ntawd. Dhau ntawd lawm nrad no ces yog li 10 tawm feet mus nrad los puas yog 10 ruam mus 15 ruam nrad no ces yog ib qhov chaw da dej, thiab lawv kuj ua tau ib qho chaw barbecue puab rau pem ob lub tsev no kuj tsis nco qab lawm thiab. Dhau qhov ntawd ces txawm yog lawv cov teb lawm na, lawv cov teb no ces lawv muab cov ntoo ntawd txiav tag ces lawv kuj tsis hlawv thiab, lawv tsuas yog muab cab coj mus tso puag nram qab teb. Lawv daim teb no no mas kuv ho tsis noog hais tias loj npaum li cas los puas yog hais tias dav npaum li cas, los puas yog hais tias puas muaj tsev, tej tsev qub qub los yog cia li yog hav zoov nuj txeeg xwb no kuv kuj tsis noog thiab. Tab sis mas yog muab mloog mus li nws tus niam tsev no piav mas tej zaum nws tsuas yog hav zoov nuj txeeg xwb na. Twb los ua li kuv hais ntawd dhau li ob lub hlis lawm ces mam li muaj teeb meem rau lawv tsev, lawv cov yawm yij yawm dab no. Muaj ib hnub lub Saturday, lub Saturday ntawd muaj tus yawm yij thiab tus dab laug, tus niam tsev no tus txiv thiab nws tus dab laug kiag nkawd lawv txawm yuav pais saum roob pais saib seb yuav cog li cas no na yom. tus ho tus tswv kiag ntawm thaj av no no ces nws ho tsis mus, nws nyob muaj hauj lwm thiab nws tsis tuaj. Ces ua ntej ntawd no ces tus dab laug na, dab laug thiab niam dab laug nkawd txawm mus yav sawv ntxov nyias mus nyias tsheb, es thiaj li thauj tau koom ntau no na. Niam dab laug thiab dab laug nkawd txawm mus ces nkawd mus txog ua ntej ntawd ces twb yog 7 moos zem zuag los, pom kev zem zuag ces dab laug nkawd txawm nres tsheb ces qhib nkej, nkawd nkag tsheb qhib nkej tag, nkawd mus tsa tsheb mus nres rau nram qab thuv na, twb tsis tau tog khoom li na, twb tsis tau tog khoom li ces nres rau qab thuv ces dab laug txawm hnov ib lub suab uas tawv tshaj plaws tsis hnov dua li. Yog ib tug tsiaj loj no, ib tug tsiaj loj plaub txhais tes taw ntag, nthe ua nws thaj hav nram qab teb nrad mas thaj teb nrad nram qaum cov ntoo thuv lawm nrad na yom. Mus ces muaj ib neeg kwj ha ces nrad ua rau sab nrad ces yeej txias to tuaj. Dab laug tsis tau luag tab sis mas dab laug kuj yog ib tug neeg uas nws tsis tshua ntshai thiab siab tawv no yom. Nws thiaj li lam qaug lub suab ntawd no. Dab laug thiab niam dab laug nkawd no mas thiab tus tswv ntawd no mas lawv yog cov coj kev cai tshiab lawm, tej yam zoo no lawv kuj tsis ntshai. Tus niam tsev thiab tus txiv tsev es piav zaj neej neeg no tuaj no mas, zaj neej neeg no no mas nkawd ho yog ob tug coj kev cai qub. Thaum dab laug qaug lub suab no tag ces nkawd tsaws khoom, ces tsaws khoom, nkawd nqa tau li cas ces nkawd txawm taug kev mus rau tom lub tsev na. Txog tod ces twb tsis tau muab khoom tso rau hauv. Lub suab uas dab laug hnov ntawd twb tsis tau muaj li ib ob nas this ntawd lub suab ntawd cia li los the ib zaj rau ntawm cov qab ntoo es lawv txiav uas cov ntoo thuv ntau ntau na, cov lawv cab cov ntoo thuv nyob nrad. Lub suab ntawd ces cia li nthe nrad tuaj. Ces zaum no ces nkawd ob leeg hnov tseeb tseeb ces nkawd ntshai lawm na. Nkawd ntshai ces dab laug txawm hais tias, Koj puas hnov? Niam dab laug kuj tias niam dab laug hnov thiab. Ua cas nkawd hais lo ntawd xwb, nkawd txawb cov khoom tag nkawd tseem ntsia ntsia mus nrad kuj tsis pom dab tsi. Lub suab ntawd cia li nrov kiag saum tsob ntoo thuv es loj loj es puab qhov chaw los ua chaw los tawm rooj mus nrad dej ntawd. Thaum nrov kiag saud tuaj ces nkawd ob niam txiv tsis tau luag li lauj. Ces niam dab laug txawm hais rau dab laug hais tias, Ua cas koj tsis tuag ywm koj ho qog thiab no na? Dab laug kuj tsis paub teb li cas ces dab laug nkawd tsuas cia li nyob tug ntsej muag tuag tag ntshai tsawv tsawv ho yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Dab laug thiaj li ntsiab nws rab phom, dab laug xam mus xam los tsis pom dab tsi. Niam dab laug thiaj li hais tias, Seb wb yuav rov qab mus es tos yij nkawd tuaj tso los, yij thiab phauj nkawd tuaj tso los, los yog wb yuav nyob no. Dab laug kuj teb hais tias, Cia seb nws puas ua dab tsi ntxiv lawm. Ua li cas ho tsis hnov lawm, lub suab ntawd cia li ntsiag to lawm. Ces nkawd thiaj txiav txim nyob, nkawd thiaj tias, Yog li no no ces tej zaum ib pliag no xwb yij thiab tus muam nkawd kuj tuaj txog lawm thiab, nyaj yuav tsis ntshai dab tsi lawm. Ces nkawd thiaj tho khoom tag ces nyob ces rauv taws. Nkawd kuj nyob ib hnub tsaus ntuj ntais thaum tus muam thiab tus yij nkawd ho tuaj. Qhov no ces ho yuav mus rau tus muam sab lawm. Ces tus muam nkawd thiab tus yij nkawd thaum nkawd tuaj txog ntawm lub nkej xwb na, thaum nkawd tuaj txog ntawm lub nkej xwb ces tus yij ho yog tus tsav lub tsheb, tus muam no ces ho yog tus tawm mus qhib lub nkej. Thaum tus muam tawm mus qhib lub nkej tag es tab tom yuav taug los ntawm lub tsheb na, tus yij tseem nyob hauv tsheb ces tus muam txawm hnov ib lub suab ua lag quaj, quaj kiag nram lub nkej tuaj no na. Quaj kiag nrad tuaj tab sis mas quaj tau ib lub suab ua lag es txawv tsawv tsawv tsis zoo li lub suab ua lag tiag tiag. Thiab zaum no tam sim no kuj tsaus ntuj zuag lawm thiab no na yom. Ces tus muam thiaj li nkag los lub tsheb ces nws txawm xav xav tias ua cas txawv luaj no es nkawd taug nkawd tsav tsheb los pem no ces nyuam qhuav los txog ntua pem no xwb, qhib qhov rooj tsheb ces tab tom yuav tho khoom. Ua cas tus muam ho rov qab hnov lub suab ua lag quaj kiag saum tsob ntoo es lawv nres tsheb tuaj thiab. Zaum no ces tus muam ntshai los, tus muam ntshai ces tus muam kuj ib ce qaub tag kuj ntshai kuj xav rau pem rau nrad ua li cas yuav txawv luaj. Twb tsis hnov tus uab lag ya los tsis pom uab lag ya qhov twg los na, cas ho hnov saud tuaj. Tus muam kuj cia li tsis ua dab tsi thiab ces tus muam txawm noog tus txiv tus yij Txhi rau yawm yij tias koj puas hnov dab tsi na thaub? Yawm yij tias kuv tsis hnov li thiab lauj, koj hnov dab tsi mas? Tus muam cia li xav xav, tus muam kuj tsis hais dab tsi thiab. Nkawd rov qab mus tsaws khoom, tsaws khoom tag twb tsis tau kaw qhov rooj thau khoom hauv tsheb tas xwb lauj. Ua li cas hnov tus uab lag ntawd quaj kiag puag tim uas quaj nram uas tus dab laug thiab tus niam dab laug nkawd nyob. Qhov ntawd rau nrad ces li kuv hais ntawd ntshe 10 ruam xwb lauj. Qhov nram tsheb thiab qhov ntawd mas ze ze xwb na. Nkawd yeej pom tus dab laug thiab niam dab laug nkawd nyob nrad rau tawm nrad. Tus uab lag quaj nrad tuaj ces zaum no tus yij thiab nrog hnov lawm thiab, yij nrog hnov lawm thiab. Zaum no ces yij txawm nug tus muam hais tias, nug nws tus poj niam hais tias, ua cas lub no yog lub suab koj hais los? Ces yij no no mas yeej yog tug neeg laus tsawv, laus taws lawm thiab yeej yog tug neeg yov hais zoo ces nws lub siab tawv tsis ntshai thiab. Ces tus muam no ces nws tus poj niam no ces ho tsis tshua tau luag, ces thiaj li tias yog mas lub suab no na koj mloog seb, koj mloog zoo seb yog lub suab dab tsi. Ces yij thiaj li mloog, ces yij tias lub no mas suab lag tab sis mas ib txwm tas li kuv paub no mas lub caij lub nyoog no no mas ho tsis hnov uab lag quaj los na, txawv kawg thiab tiag. Nkawd kuj cia li hais ob peb lo lus ntawd ces nkawd txawm taug kev los rau nram lub nyuam tsev los tso khoom nrad tag ces nkawd txawm los nrog nkawd tus dab laug thiab niam dab laug nkawd nyob nyob ces tham luag zom zaws ces ua li cas nyuam qhuav tham tham xwb twb tsis tau ntev lawm, lub suab uas tag kis no dab laug hnov ntawd na, hnov rov qab puag nram qab teb puag nrad tuaj dua. Ces zaum no ces lawv sawv daws hnov ces sawv daws ceeb tag, sawv daws ib ce qaub tas. Tus yij thiaj li hais rau tus dab laug tias, ub, lub suab no ua cas txawv luaj li tsis tau hnov li. Nyuam qhuav hais lo lus no tag nrho xwb twb tsis tau ntev, tsuas yog tias hais lo lus ntawd poob kiag xwb no no mas yom. Lub suab ntawd tam sim los txog kiag rau pem tsob ntoo, cov ntoo thuv es lawv muab nthov vau ntawd lawm. Nram kwj deg los rau nrad mas deb na, deb na heev kawg, yog yus nrawm kawg nkaus los yus nrawm heev los yeej yuav tsum yog li tsib rau xya yim cuaj kaum nas this na puag nram kwj ha nrad los na yog. Qhov no yog qhov heev os. Thaum lub suab los txog ntawd ces lawv sawv daws ceeb tag li lauj. Tus yawm yij txawm vuag kiag nws rab phom, ho tus dab laug los kuj vuag kiag nws rab phom tuav ntawm tes thiab. Tus dab laug txawm tso kiag teeb mus, tsis pom dab tsi li na, tso kiag teeb mus ces tsis pom ib qho dab tsi nyob nrad li. Ces dab laug txawm tso kiag teeb mus thiab taw kiag rab phom mus nrad seb hnov qhov twg yog tua xwb no na. Lawv yeej paub zoo tias saum roob saud ces tsis muaj leej twg, tsuas yog lawv plaub leeg xwb no na. Ces thaum no ces lawv taw phom mus tag mus nrad los tsis pom dab tsi li. Ua cas lub suab ntawd tam sim hnov rov qab hnov kiag li qhov dab laug hnov tag kis no uas ntawm qhov chaw tawm rooj ntawd es ntawm tsob ntoo ntawd na. Saum saud no tsis yog hauv av, saum lub ntsis thuv saud no ces hnov kiag saud tuaj ces zaum no lawv plaub leeg ntawd tsis tau luag lauj. Ces lawv txawm taw taw phom mus ces tsis pom dab tsi li thiab. Ces tus yawm yij ntawm no nws thiaj li xav xav ces nws txawm mus npaj npaig rau dab teb dab chaw, tswv teb tswv chaw ntawd. Npaj npaig tas ces kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tag qhov ntawd ces lawv txawm nyob hmo ntawd kuj tsis hnov dab tsi, tsis muaj dab tsi. Twb mus rau tag kis yav sawv ntxov ntawd thaum 3 moos 4 moos sawv ntxov ntawd, lawv mam li hnov ib lub suab dua no na. Lub suab no ces yog tib lub suab qub uas lawv hnov hmo ntawd. Tab sis mas zaum no no ces nws yim huab nrov tshaj qub, zaum no no mas yeej ua cuag li tej ntoo thuv nrad dam ob peb tsob no na. Thaum no ces tus yawm yij txawm tsa tus dab laug tias, cas yuav txawv tag npaum li no, koj sawv los wb sim kab teeb seb na. Ces nkawd txawm sawv, tus dab laug ces dab laug twb ntshai lawm na, nws kuj tsis hais dab tsi thiab, tab sis ib tug txiv neej yawg ces nws ntshai lawm ces nws txawm hais tias txhob kav liam los mas, nws ua nws seb nws ua li cas, yog los txog kiag ntawm qhov rooj ces wb mam li tua. Puas chawj no ces lawv kuj nyob lawm. Tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv mus saib thaj chaw ntawd kuj tsis pom dab tsi li thiab na. Tsis pom dab tsi li, lawv tsuas yog tsuas hnov xwb ces tsis paub yuav ua li cas li lauj. Tus dab laug ntawd thiaj li hu rau tus tswv ntawm ntawd tias, Neb tuaj seb cas txawv luaj li no no na. Ces tus tswv yuav daim av ntawd kiag mas ho yog tus dab laug ntawd tus yij thiab no, yog tus dab laug ntawd tus dab laug thiab no na. Ces thaum dab laug thiab niam dab laug yuav daim av ntawd tuaj txog ces nkawd txawm los mloog lawv piav piav tag ces lawv tias, Ub, yog zoo no mas leej twg nyob no ntshe tsis tau luag es yuav ua cas. Lawv peb tug txiv neej ntawd txawm mus saib tej chaw ntawd mus txog nram kwj ha yeej tsis pom ib qho dab tsi, tsis pom ib tsob ntoo dam, tsis pom ib qho dab tsi li. Tab sis lawv rov qab los txog ces lawv kuj xav tias tej zaum tag li ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Lawv txawm muab qhov ntawd piav rau nkawd tag li ntawd ces tus txiv uas yuav daim av ntawd na, nws hais tias, Ua cas ntshe nej lam hem, neb lam hem xwb pob. Yog tias kuv xwb ces hnov li ntawd kuv pag pag li tag lawm. Nws kuj los hais ib co lus pham moj tsawv no thiab. Dhau qhov ntawd ces nkawd, lawv nyob ces yav tsaus ntuj no na, yav tsaus ntuj ntawd ces, ua li cas tsaus ntuj zuag es ua li lawv piav piav, lawv cov piav piav dab neeg ntawd hais os, thaum ntuj sib faib sia no na, ntuj sib faib sia ntawd mas kuv kuj tsis paub tseeb tias lo lus ntawd txhais li cas, tab sis mas kuv to taub no mas yog thaum lub hnub poob, yuav poob kiag ntawm, poob ntawm qhov ntuj no na. Thaum ntawd ces tus uas tswv av ntawd, tus uas hais ob peb lo lus ntawd na, nws ntsia mus nram yav ntoo es vau es lawv muab txiav es lawv cab tsis tau, yav loj tsawv es nyob puab ntawm qhov chaw da dej ntawd. Ua cas pom ib tug me nyuam tib neeg luaj nkaus li ib nrab neeg no na. Tsis yog cov loj loj li yus cov txiv neej no, kuj tsis me me thiab, tab sis mas loj li ib tug poj niam, tab sis yog ib tug me nyuam txiv neej sub. Nws taug ntawm yav cav no ces nws txawm qaij tod qaij tod qaij tod, yuav vau kuj tsis vau no na. Nws tsis ua suab tsis ua dab tsi li. Ces tus tswv av no nws txawm ntshai tsawv tsawv, nws thiaj li hais tias, Muab rab phom los seb no na. Ces nws nqa ntsiab nkaus rab phom ces nws txawm taw rab phom mus rau nrad, kuj tsis pom dab tsi li thiab. Tsis pom dab tsi li thiab lauj no ces lub suab lawv nrov qab hnov ntawd, lub suab uas tus niam tsev no thiab nws tus txiv thiab tus dab laug lawv hnov, lawv ua ntej hnov ntawd na, hnov kiag nram cov cav, cov ntoo, qhov chaw qub kiag no, hnov kiag nram qhov chaw qub nrad tuaj ces lawv txawm kab kiag teeb mus, pom ob lub qhov muag ntsuab xiab no na. Pom lub qhov muag ntsuab xiab ho ib tug zem zuag loj tsawv, luaj nkaus li uas ib tug txiv neej yawg nyob nrad no ces lawv txawm xav tias, Ub, yog dab tsi tiag ne? Cas kab kiag, cas lub suab ntawd ho ntsiag kiag lawm no. Ntsiag kiag ces lawv kab kiag teeb rau, taw kiag phom rau ntsiag kiag, ua li cas ho hnov kiag saum yav cav loj loj saum cov ntoo sib tshuam saud tuaj thiab no. Thaum hnov saud tuaj, lawv taw kiag phom mus, tsis pom dab tsi li thiab lauj. Lawv xav li cas los kuj tsis paub yuav ua li cas li. Lawv cia li ua ib siab mus pw lawm no na. Mus pw ces tag kis sawv ntxov ces lawv txawm mus xauj. Lawv mus xauj tsis pom ib qho dab tsi li, tsis muaj ib qho dab tsi yuav zoo li ntawd, yuav tsim nyog li ntawd li no na. Ces hmo mus kawg ces hmo peb no ces lawv txawm, tus yij no txawm hais tias, Peb sim muab cuab hlua seb yog dab tsi. Tus yij no nqa tau ib txoj hlua uas yog ib txoj hlua hlau luaj ib tug ntiv tes rwg qab na. Nws coj mus khi rau, lawv peb leeg no txawm coj mus khi rau ntawm ib yav cav, ib yav cav lawv txiav vau ntawd, tab sis muaj ib yav cav ntawd ces tseem muaj ib qho niag txaus khi txoj hlua ntawd no mas, muab txoj hlua khi rau ntawd ces ua lub no voj ces muab coj mus dai rau nrad. Lawv nyob kuj tsis hnov dab tsi, tsis pom dab tsi li thiab tsis muaj teeb meem dab tsi li hmo ntawd. Tsis thaum yav sawv ntxov es 3 moos ntawd na, yav sawv ntxov 3 moos ntawd ces hnov ib lub suab no na, rov qab zoo nkaus lub qub ces los kiag nram qab, rov qab los puag nram kwj ha los txog kiag ntawd ces lub suab ntawd los nres nkaus ntawd qw li qub. Thaum qw txog ob zaug ntawd ua li cas hnov lub suab ntawd ntsiag kiag ces hnov cuag li ntoo dam, ho ntoo mas vau cuag li cas los sib tsuam ces Lawv ntshai heev lauj, lawv xav tias ntshe thaj chaw ntawd ces ntshe lwj tag li no na. Ua cas tag kis sawv ntxov lawv mus xyuas, txoj hlua ntawd mas tu tag li no, txoj hlua hlau ntawd ces tu tag ho qhov niag khi rau ntawm qhov ntoo no ces twb tu los ntoo ntawd dam tag. Tus niam tsev yuav thaj av ntawd thiab tus txiv tsev ntawd nkawd thiaj li xav xav ces nkawd txawm muab daim ntawv yuav av ntawd coj mus tso rau ntawm lub roob noj mov. Nkawd txawm los npaig rau thiab los hais rau hais tias, qhov no mas kuv nco tsis zoo lawm thiab os, kuv tsuas yog hais raws li qhov kuv nco tsawv tsawv xwb. Los hais rau tias daim ntawv no yog daim ntawv lawv tham hais tias peb yuav, peb them nyiaj muaj txiag muaj nqis rau thaj chaw no ces txawm koj yog tus tswv no los hais rau koj paub tias peb yeej them nyiaj poob nyiaj lawm, kom koj txhob los looj kooj peb, peb thiaj tau ua li peb qhov peb yuav tuaj ua. Hais no tas xwb kuj tsis muaj dab tsi thiab ces dhau qhov ntawd los lawv cia li tsis hnov li lawm no na. Dhau qhov ntawd los ces cia li tag li ntawd. Lawv ua ob peb cim teb rau ntawd los kuj tsis muaj ib qho dab tsi li thiab, tsis pom tsis muaj ib qho dab tsi li. Ces zaj no ces nws muaj ntsis thooj thiaj li, muaj ntsis thooj li peb cov Hmoob uas peb kuv no hnov lawv piav piav tim Nplog los puas yog lawv piav saum xov tooj cua los puas yog YouTube no na. Dab mas lawv hnov tab sis tsis muaj leej twg pom tias zoo li cas no na. Ces nws kuj phuj tsis tau los paub tsis tau tseeb tias yog dab tsi los leej twg tiag tiag zoo li cas li. Tab sis ntawm lawv rau leej no no ces lawv yeej pom tseeb tseeb, lawv yeej hnov tseeb tseeb hais tias yeej txawv txawv ua lawv tsis tau luag li. Lawv kuj ua daim teb ntawd tau ob peb xyoos thiab lawv kuj muaj muag tau lawm thiab. Qhov thaum kawg no kuv xav ua nej sawv daws tsaug hais tias nej kuj los txhawb nqa los mloog kuv thaum pib mus txog thaum xaus thiab na yom. Ces zaj no kuv muab xaus li no, sib ntsib dua lwm zaj na.